Дзӕуджыхъӕуы уыд Аланская библиотека-йы хыгъды цы чингуытӕ рауагътой, уыдоны презентаци. Ацы мадзалӕй райдыдта Аланийы аргъуыды 1100 азы бӕрӕгбон. Ирон театры фойейы арӕзт ӕрцыд равдыст, ӕдӕппӕтӕй дзы ис 17 чиныджы. Уыдон сӕрмагондӕй рауагътой сери Аланская библиотека-йы фӕлгӕты. Сценӕйы та уазджытӕн концерт бацӕттӕ кодтой Мариинаг театры республикон филиалы артисттӕ. Ахсджиаг бӕрӕгбоны фӕдыл адӕмӕн раарфӕ кодта Сергей Меняйло. Это огромная работа в архивах. Это систематизация тех исторических фактов, знаний, которые были. И мало того, что систематизировать, еще их и надо издать в доступной для людей форме. Поэтому огромное-огромное спасибо. Это мы начинаем серию вот таких мероприятий, которые благодаря решению президента Российской Федерации в 2017 году превратились в соответствующий план подготовки и план праздника. Аланская библиотека у цымыдисаг ӕмӕ ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕм сӕрмагонд проект. Йӕ фӕлгӕты цы чингуытӕ рауагътой, уыдоны ис чырыстон дины истори, йӕ ахадындзинад ирон адӕмы царды алы дугты. Иртасӕн ӕрмӕджытӕ сты егъау ӕвӕрӕн историографимӕ, загъта абон Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг епископ Герасим. С уверенностью можно сказать, что ее появление станет важным событием в жизни нашей республики, настоящим подвигом авторов и издателей, ярким выражением их любви к Богу и родной земле. Уверен в том, что читатели Аланской библиотеки по достоинству оценят это подлинно энциклопедическое издание.